Tukwera wika ase county ya Nyamira ni gabebuli basemiwe ko baito na bana babo chinga kibagokora emiremo goseba jinga kibagokora gose keri bagente gukora ne kisimi chinga kibale omutimoko ase chinga okwana chinga kiechio nigo omuteneri bwe kiombe kianat anyaka bagakoboria monsi konyaraka bakobera angena abana babo nabo igokone kibuna binde byonzi bya abana baba gukora nigo bire ebinto byoboronge na biro bigokinia obumanyi bwabo omuteneri bwe kiombe ky'abalimu kurosoro sagiro Nyamira sireta vaciobiri nigo boigo haboriri abaibori kobera angena abana babo chinga kichonsi nonyene karabatali angene simi munago tumonye muri kito fatigadi gisemba ekero aborokiwa bagenderete n'umutimoko gwetamu entangani ase chinga cyabo nigo abaibori bagendereire kuburiwa barende abana baiga kurwase emetandao kona na usaba ng'abaibori baitese muri no ende kutumia kisimi ne laptop ntukwenda kuba careful ake tuamanyango omwane kaya utumia laptop omwane kaya utumia simu inkibori kere mari simu yakurigereria namangana amasomo kera bango tebrenge simu ne atwate tutumie esa masomo laptop ne tutumie esa masomo wikamwara agata mwamanyanga yeno ake utumia esa masomo na masomo bagotumia simu sile bino kurigereria binde bitari biese simu aiga ibagendereire gukurerwa buna nerebuya abaibori goika abana babo ange na kubasemia iguru y'ubube bura banyore ekero barayibwatirani n'ekisagu chimbe abana abeteka wareka especially abana abanyaruka manyanga kamba nikibako bakomo ekera bakonyoranga by the end of the day abana abasoira sakon kwanyaranga umwana utari ni urwembe amureyo ichoire umwana nyore urwire mwana nyolo burito ndege zikubikorwa yaba magana makon ando mwana kwanyanga urure school kirenga tigara bera ka senjwa magana bunayi obo tumeki kwa mariogo atanjeiri abaibori basemiwe enjira bararende abana babo ebinywachi abana baitonkunyu bari nanda ndemweze komanya abana bane kuratoka bale babisete kizalukime keraba kwenda school kwanyoro mwana abugane kwincha abugoleti anene nekinywachi abegete kwanywa abandi babwete mesogoto babisikianga imasegete basolera neti igona beta que tobe macho sana enenga kiempo sana generation yenenga sana especially esa bible baito ekiara abana abagwato bomanyo bonge obundi bwo bosalia n'obundi bwo okonya kubatekana na yaiga ebasabirwe kubaegeria abana babo chimbwa chingia ne chingencho chomugusi na kigima kubabeka asemeroberio ye kanisa ikare tuwa kinete kwa kanyanga abayibuli kwera balenga kienda na yogo semia abana basemenya abana abanyaruka basemikwa n'abangina na kibakomenya nyina abana bamura kwenye bose n'abagaka ero ikinkeyo ero beka abana abigerera omwana kine karo mugani all round egasi yawe kwenda weka aina atwara kusaba ande ko bwa abana aba bitugorie kanisa uno moibori ira abana be kanisa ingo reporter Getembe kurwase bunge eyiga ya West Mugirange County ya Nyamira Jeff Atgad Hisemba